Chi hi pahcha ponvel full a ahi e, chi hi ga ve uvin. Full a. Chi hi full a ahi in. Resmi ponvel chu akhatna a chi hi ahi e, chi hi. Hoi val jing e. Lam na jot ding leu lai a kikhai lai ta kitat tat tat de ta. Hello guys, welcome back to my channel. Tuni video thah khat na sem kit utin, tuni video thah hin sem diu chu ahile, ponvel athah thah ahung lhung kit tan, chulai ka nunga stall a hi ponvel athah ho ahung lhun teng le update hin bol jiji in, eiti jong aum jeh a chu tunia hi ponvel athah hung lhung ho chu update kan bol ding ahi in. Tuni ponvel athah hung lhung ho hi thil chana aman tam, pahcha pon ho ahi in, aman tam ahi in, 6000 man, 4000 man, aman hi kibang lou ahi in, apahcha color ho jong, apon ho jong ajat chom chom na ahi in, chu ho chu kan vetsah ding ahiuvin. Ka viewers ho nangho jal in 10K kong lhung kit ma bana jong 11K hung lhin thei kit na diuvin lungset tah in, tuni hiche ka YouTube channel a hung lut athah na hile lungset tah in like toh share toh subscribe nei hin bolpeh kit dingin ka hin temen ahi. Tun ponvel athah hung lhung ho chu ipi ipi ham, ipi ponvel ham ti ho chu ana ve tau hite le. Ponvel athah ho chu, chi ho hi ahi e, thilcha. Thilcha chi hi. Anung langa jong aum in, aman langa jong aum in. Aman hi 6000 na. 6000 man ahi, ahoi val jing e, apat jong niam chit chit jing e. Chi hi ahi in. Tun abana khat ana ve kit ute le. Chi hi 4000 man chana. Chi hi pahcha ponvel full a ahi e, chi hi ga ve uvin. Full a. Chi hi full a ahi in. Chi pa hi aman hi 4500 na. 4500 ahi. Tuni Friday ahin, jing Saturday ahin. Thai nikho Mother's Day ahin. Jing le nahung kichoh ahile discount um de. 100 ham vang chu discount. Hung kichoh ve. Ahoi, ahoi lheh jeng e. Ponvel chi jong hi ga ve uvin. Ahoi behseh jeng e. Guys. Chi hi. Chi jong hi 4500. Oh. Chi jong hi 4500 man ahi. Ahoi lheh jeng e. Chi hi another color, chi hi pink color. Pink ahi in, chi jong hi thilcha ahi in. Chi hi 6000 man ahi, 6500 man, ahoi val jeng e. Ga ve uvo, guys. Hung kichoh loi loi in, ahoi thei behseh jeng e, ka kive jouse chu amu ahoi hoi jeng tai. Ahoi val jeng e, tah tah ve te cha. Anai a ga ve uvo, guys. Nangho ti gel kho na jal a top jong kan kipoh leu a hitia hi. Advertise kan bolpeh na hi. Khai la. Chi jong hi thilcha ahi e, chi jong hi. Ga ve uvin, guys. Ka figure in nei ve hih uvin lang, apon joh hi ve uvin. Ahoi thei lheh jeng. Chi jong hi 6500 man ahi e, chi hi. Full a ahi. Na. Ka viewers ho chi hi 4500 man ahi e chi hi. Ahoi val jeng e, apon vang thilcha toh chun themkhat akikhe jep in ahivangin chi jong ahoi thotho e. Apat jong anem cheh in. Chi hi ga ve uvo. Ahoi val jeng e, a print hi hung kichoh loi loi un. Saturday, jing Saturday ahitan. Sunday ni le na kive na teitei diuvin hung kichoh loi loi un. Kus ka me kino. Kus ka me ni sa. Me kita. Viewers ho ga ve uvo, athah khat color chom khat hi kit na chi hi. 4500 man ahi chi jong hi. Anai a ga ve uvo, a print hi. Chi hi. Full a ahi in. Ga me kit o. Kan ve. Chi hi. Ga ve uvin ahoi behseh jeng e. Sangkhol te chu na kilom e. Kei athao pen kahi vangin kakilom in, nangho figure hoi hon kive leu chun hoi cheh di ahi. Sangkhol pa to kitu. Nan bol tam. Chi hi bag jong hi athah ahi e, guys. Chi hi ga ve uve. Chi hi, ijat man. Chi hi aman hi 1100 man ahi e. O, chi hi 1100 man. Koi tabang hou in a na che teng ule ti ahi. Ga kigo ji thei u ahi ti ahi. Ti ahi. Ahoi thei soh kei e bag jong. Bag jong quality ahoi e, ga ve uvin. Ga hung ki post kit ning a ga ve uvin. Kaina ma. Kaina po. Viewers ho, chi jong hi 4500 man ahi e chi. Chi jong hi. Ga ve uvo, ahoi behseh. Hello. Ga ve kit o, ga ve kit o. 3200 ka ati u la. Te ha kim. Sa. Pahcha ponve, tunia pahcha ponve hin bol nau chu hichan hung hin tin. Pahcha ponve hi jat jat um in, adim sep jeng in. Chu ho chu abona kan bol le, sao val ding ahi tan na. Thil cha, pahcha ponve kan bolna chu hichan hung hin tin tua hi. Chu ho hi ipi ham? Jing teng le kei jong lei kot langa chu ka hung ding. Ha? Rashmi. Tua hi Rashmi ponve in bol diu ahi e. Ahi mu ne na. Rashmi ponve kan bol ding te sa, guys. Rashmi a na bol tau. Jing teng le dam dei langa chu. Viewers ho. Tua hi, chi hi Rashmi ponve akitin, chi hi. Ajem khu ga ve uvo, themkhat a um in ahoi val jeng e. Chi khu. Chi hi Rashmi ponve akitin. Chi ho hi khat khat na kan vetsah kit diu chu ong. Ahoi thei le jeng e. Kan ve di ahi. 2000. Kai le hanong a post ka. 2000. Rashmi ponve chu akhatna a chi hi ahi e, chi hi. Ahoi val jeng e. Lam na jot ding leu lai akikhai lai tai kitat tat tat de ta. Ahoi sel. Abana colour chomkhat ana ve kit u te le. Post ka le chi ko do si. Chi hi colour li ahi e, o, anoi lang hi pink ahi in, cream colour ahi in, achung hi white ahi e. Ahoi val jing e, ga ve un anai a. Ka viewers ho ga ve uvo, ahoi behseh jing e. Hichi lai a hi ajem um chu chi hi. Ajem hi themkhat khat numa kimu thei behseh lou na chi. Ga ve uvo. Ahoi val jing e. Another colour khat na ve kit u te le. O, ve uvo. Colour akikim sel jeng e. Chi hi colour khat ahi e, ga ve u. Chi hi. 2500. Rashmi hi 2000 man. 2200. 2200, 2300 chan hong na mu thei e chi. Ahoi lheh jeng e. An cho yo khat pa chu. Khat hi to. Chi pa hi 2500. Chi hi 2500 man ahi kit e, chi hi ga ve uvo chi. Hoi sel jeng e. Ga ve di tabang a khu i ga bol a ti a. Chi hi Rashmi ponve tunia dinga last piece. Chi hi ahi tan, adang jong adim sel in. Hichan chu kan vetsah di ahi tai o, Rashmi ponve chu ahoi behseh jeng e, ga ve u. Chi hi. Tua hi achom khat ana ve kit tau te le ponve jat chom khat o. Aizawl Senior ati ho khu kan vetsah diu ahi ve. Chi hi Aizawl Senior ati ho chu ahi in. Aizawl. Chi hi, a colour hi black to white na. Black to white ahi e. Ahi in. Abana colour chom khat kan vetsah kit diu ahi e. Wow, advertise board. Aman ijat ham? 2500. Chi hi, chi jong hi Aizawl Senior, chi jong hi aman 2500. Chi hi, hoi lheh jeng. Hung kichoh loi loi un, Mother's Day offer a um in ahi, discount hoi tah na mu ding ahi, hin jon un, hin jon un. Aizawl Senior kan vetsah nau chu hichan chu ahung hitan, tua hi adang khat ana ve kit u tile. Ponve kan vetsah nau chu hichan chu hung hin tin, tua hi ajo a ponve man kasei chu kasei khel uvin, thil chah pen chu, thil chah ponve kati chu, ijat nati ta. 5700 chan hoa kipe thei ahi o, thil chah ponve chu. 5700 chan hoa kipe in tua hi sling bag nati ding ham, side bag ti ding ham, athah hung lhung in chu jong chu themkhat hin vetsah uving kati le. Hiche hi thil chah ponve chu ahi e o, hiche hi thil chah ponve aman hi 6000 kiti, 6500 kiti ahin, nakichoh ding ahile, 5500, 600, 700 ho chana nakipe thei ahi e, hiche thil chah ahin. Hiche thil chah ahi a. Hiche jong thil chah, hiche jong Aizawl Senior, hiche hi. Abana Rashmi chu hoilanga um ta. Hiche Rashmi, Rashmi ponve ahi chu hi. Chu hi Rashmi ponve ahoi thei behseh, khat khat na hin vetsah o i. Chu chu, ahoi thei lheh jeng e chu chu. Hiche thil chah. Ahoi thei lheh jeng e, top jong hi athah nan la ham. Ala athah hilou pi na. Chong hi Rashmi ahi e, Rashmi. Suit jong athah hung lhung in, viewers ho. Ahoi lheh jeng e, koi tabang oja pang na um uva ahile. Hichu ahi, tua hi summer lhung lhung ahitan. School a nakivon thei uve, ahoi lheh jeng e, formal. Formal type hi e, hiche hi kameez angong jong. Hiche hi. Color jong ahoi thei soh kei e. Aman ijat ham suit hi. 1100 khat ahi, suit ho hi, suit ho hi. 1100. Bag chu, hiche ho khu. Hiche chu bag khat kachoi chu na. Hiche hi. Bag hi. 1100 chana pe thei ahi bag ho hi. Design hi jat chom cheh ahin. Hoi lheh jeng e. Suit jong ajat jat a um e. Chu jong hi suit na ahi o, suit. Songkhol le taka 1000, 1000 khat ahi. Hiche ho jong hi ahi, ahung lhung. Choi jat jat tai nunga. Oh, hiche jat man ham. 1700 ahi, hiche ho hi. 1700 man. Viewers ho, tunia ponve ahung lhung, asoh tha, thilcha, Rashmi, side bag, songkhol, suit na hihen lang ipi hile, athah ahung lhung ho update kan bolna hichan chu hitante, aban video teng kimuto kit taute, nabonchauvin, bye bye.